Kaka, nok tini tamni bagwi je oro press meet khlaina nangkha? Tini press meet khlaimani kaisa ni karon, chwng miya sarikni Kok Tripura ni khobor no nugwi belai no, mane, tamni hwnwi bono uanama singcha bo wngjakha, bono seleng maisa hai khlaijakha. Tamni bagwi miya chwng Kok Tripura ni news takhuk Somit ni khuktwi chwng khnakha. Chini tabuk leader of opposition, birodhi dol neta chini Animesh Debbarma no jebabe kok saka, birodhi dol ni neta, mane, o BJP ni B team, lukuni bagwi, rajyoni bagwi, rajyoni lukuni bagwi kunu kok saliya, ahaino chup khlai tongkha. Je o kok samano chwng belaino selengkha ebong bono jobo jolikha hinwi mano. Karon chwng nugwi tongo, chini Tipra Mothani leader of opposition jebabe Tiprasarokni bagwi kok sai tongo, jebabe Tiprasarokni bagwi samung tangwi tongo, abo sudu ang simiya, sara Tripurani chini borokrokno nugwi tongo. Phiyaba Somir jebabe kok saka, bini o kokno chwng ekdom chajakya kwlai thangkha. Hwnkhe chwng nugwi tongo, tini chini dophani bagwi o Tipra Motha phaiwi jebabe chini leader of opposition samung tangwi tongo, Tipra Motharok jebabe samung tangwi tongo Tiprasarokni bagwi, tamono o Somir babu, o takhuk Somir tamono chajaya wngwi je tini chini leader of opposition ni birodhe kok sana nangkha. Abo belai no uanama singcha kwlaikha. Tini chwng thanai 14 tarik rogo, 14 tarik o kaisa Khumulwngo birat jonosobha khaikha, kotorma panda khaikha, lukuthum panda. Chini Meghalaya ni aro mukhyamantri phai sokphaikha. Mukhyamantri no tubui jebabe dophani bagwi samung kok sarikha. Abo ki Tiprasarokni bagwi chini dophani bagwi samung tangmaya diba? Obono sanani muchungo chini jara media takhuk chwngno je je borok thik khe samung tangwi tongo, bini biruddhe se borok kok sai tongo hwnkhe chini dopharok bahai khe chwng thansa wngwi mannai. Chwng nungwi tongo chini dopharokno thansa wngwi buini dophani yakni yoknani bagwi tini samung tangwi tongo. Tophan se o je samung tang tongnairokno o media rok chajaya wngwi bini biruddhe kok sai tongo. Abo bahai khe chalainai ba? Abo teibo oroi poroi nangnani kok. Chwng nugo o rajyo o jokhon Bidhan Sabha election wngo, aphuru chini no birodhi dol neta achaiwi phaio. Phiyaba aro o birodhi dol neta rok jatni bagwi, chini dophani bagwi kok thaisa salangnai kwrwi. Bahai khe tini borok saya hwnkha, tini Bidhan Sabha o chair rogo kasalaiwi onek dophani bagwi kok salaikha, Roman horomni bagwi kok salaikha, tini jaga jaga lama khlaijakya, lama khlainani bagwi kok saka. Abo ki B team wngwi thangkha? Amo to B team ni kono kok ya. Tini Durga Puja phuru gana rogo bo chwng nugwi tongo. Jemon receipt chada collection khlaimani. Chini leader of opposition saklai tongo. Mukhyamantri no tini Durga Puja phuru je juro babe collection khaimani abo bondo ma khlainai, je rina muchungnai bo 10 ta 20 ta bo riwi se borok chada khainani. Phiyaba chwng nukha puja o temon o kok samani logi logi no Durga Puja phuru bo chada aswk julum khe khaima nukliya bole kunu jaga. Abo ki leader, chini birodhi dol ni neta ni samung ya diba abo, abo birodhi dol neta ni samung no bole joto dophani bagwi no bo kok sai tongo. Obo ki tamo uansugwi tini Somir, takhuk Somir Chongma o kokno saka, belai uanama singcha kwlaikha. Borok dophano swkangna naima kok se kwlai tongo bono. Ang bono bini news rokno prai prai no nugo. Achom achom tamjani bini bokhorogo kaui bubagrani birodhi rogo kok sao, Tipra Mothani birodhi rogo kok sao. Takhuk, nwng jarni birodhe kok ta sadi, soi soi kokno sadi. Dophani birodhe kok ta sadi nwng. Bahai khe B team samung khlaikha nwng abo chwngno phunugwi ridi, B team ni samung, B team ba tamo? O BJP ni uklogo tongwi BJP no sungchawi samung khai tongnai borokno se B team hinang de. Bo jaga nwng nukha ba B team wngmani, B team ni samung. Aboni bagwi tini norokno nungwi o jaga press meet khlainani nango. Teibo tongo. Rogo 30 tarik chwng sara Tripura o kaisa, sara Tripura o kaisa bon khlaikha. Samni bagwi, dophani bagwi, Tiprasa thangchanani bagwi bon ma dakokha. Tamni bagwi bon ma dakok? O bonni bisingtwi Delhi o kok khnanani bagwi chwng bon ma dakok naha. Hwnkhe abo bahai khe bitini samung wngkha. Obo tei bitini samung ya. Bitini samung hwnkhe ba, jemon BJP ni uklok, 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 uklok thangwi se samung tangnai. Abo se biti wngna ble. Takhuk nwng buji nai di. Nwng hoito ani se sikao sikkito wngwi mano. Chwng elakani borok wngwi nini o kokno belai kheno chajakliya. Tei kokrokno kaisa leader of birodhi dolo neta bo mukhyamantri ni power tongwi tongo bini sago. Phiya bo nwng bini birodhe tini kok sawi su. Ang sanani muchungo nok media rokno chwng prai no nugo, Tiprasa neta netri rokno khai thang thangwi bukhuk thepawi chak chagwi proshno khlaimani. Phiya bo mukhyamantri no thaisa nwng kok, bini bono kok de swngkha, otwi otwi samung tam khaijaya, ahai ahai khaijaya rok. Ang ani mokolo kwlaiya kho takhuk Somit. Tiprasani birodhi khe nwng sanani bohut mano. Achom achom Tiprasano tangwi bo jolijak nini bokhorogo phai. Abo ang siya, abo nwng si sio. Takhuk, abono ang sanani muchungo, nwng je B team himani, abono chwng belai kheno dukho nangkha. Dukho nangkha chwng abo Tipra Motha o rajyo o Bubagrani netritwe Tripura rajyo o kuno dol phano tini birodhi dolni neta wngwi maya kho. Tini Bubagra phaimani yagulo Bubagrani no hamjagwi je Greater Tipraland no hamjagwi chini takhuk chwng joto chini dopharok vote o vote riwi tini Bubagrani dolno birodhi dol neta swnamkha. Nwng abo chajakya diba? O belai khe kaham kok ble. Tamno nwng abo ulta pulta B team, C team rok o kok rok ba sai tongkha ba. Chwng aswkno B team wngna nangya. Tabuk bo BJP dol no Tipra Motha no tam hinwi bono chwng bai mili phaide, norokno mukhyamantri, norokno montri sontri rinai hin tabuk sai tong le. Phiya ba chwng chini dol, o Bubagrani netritwe chini Tipra Motha dol o montri sontri no hamjakya. Montri sontri no hamjakya. Dopha no hamjago, dophani samung tangnani bagwi se tini o yapri barogwi thansa wnglai tongle. Nwng oro orai porai khlainani ta naidi takhuk Somit. Nwng nugwi tongnamle tam tamo samung tangwi tong. Abono belai no uanamasingcha kwlaio. Chini media person takhuk chwngno jaga jaga ahai rok bul wngmani nini abo chaya, Tiprasa khai Tiprasani kok no ma sanai. Tini boro twiyo kuphungjak bosta mankha. Omo bo sai tongle. Ha? Bono upojukto sasti ma rinai. Je borok bono bwtharwi bosta o dawi twiyo khiklaikha. Bono dabi khai tongle chini birodhi dolni neta, a borok rokno kothor romwi chinnito khaiwi bono ma romnai, romwi sasti ma khlainai. Khe tam saya tongkha ba dophani bagwi, jatni bagwi. Tini jaga jaga twi ma nwngya wnglai tongo borok rok, chini borok rok. A jaga o twi ma rinai hinwi officer rogo thangwi salai tongo. Bo jaga o nwng ba B team wngjakha, ang belai no uanamasingcha kwlaijakha. Bidhan Sabha rogo kok saya himano bo belai no uanajakha. Abo nwng simiya je nai tongnai takhuk tei bukhuk chwng. Borok no Bidhan Sabha o bahai khe kok salaikha, chini leader rok dophani bagwi bahai khe kok salaikha. Abo nugwi tongle, abo nugwi tongo, jotto borok no nugwi tongo. Tini bwswk kok salaikha o Bidhan Sabha hall o. Tini kok samung samang se Bidhan Sabha ni porjonto bisingni, nokni bisingni porjonto kari rohorjak kha ble. Ha? Kari horjak diba? Bahai khe kok saya hingkhe bo nini dophani kok sawi no tini nok bisingni kari horjak khna ble 1-2 minute ni bagwi phano. Bahai khe kok saya wngkha ba? Bahai khe dophani kok saya, samung tangya, birodhi dolni samung tangya hin sakha ba? Ang thanai 2018 ni birodhi dol netani kokno sanani muchungo. Bidhan Sabha o prai prai no ang bini kok rokno naiwi naio. Baro birodhi kok thaisa sama se nukya. Tam nuk aphuru Mukhyamantri tongphuru Biplab Deb, Biplab Kumar Deb Mukhyamantri tongphuru. Bo tam saba bono phwrwng phusi phwrwng bino kok. Ba bo bono wngkok khaima kok ya, bono phwrwngwi twlangma kok se sao. Bono phwrwngma kok se sao aphuru. Je nuknai rok sai mannai, takhuk Samir nwng aphuru khe tangwi o Manik Sarkarni biruddhe kok thaiya sai maliya. Tini chini dol, chini bukung bara rok birodhi dol neta wngkha khe nwng tini oro kok sai mankha ba? Ha? Omo rok chaya bwle takhuk. Atwi rok jarno jibon phano, jephuru phano jarno tola khiklaina ta naidi. Buini dophani borok rok khai chaya kok saya bo norok kok thaiya saliya. Chaya kok sabo bini aro thai kok thaiya swngwi liya. Bangla man na bwle nwng? Kokborok bai sai maya phano Bangla bai swngdi ta, wngya khe Kokborok bai phano swngdi. Kokborok bai swngwi man le nuk bwle prai prai no. Chini neta rok no hwnkhe microphone chak chagwi kok swnglaio. Wanjwi chwng bon khlai phuru ni tamo hwnkhe Susanto Chaudhary. Bo sao ADC o simi chi bon. Yango kunu probab kwlai liya hin sai diba. Bui joto jaga se chwng nugwi tongo, Dharma Nagar rogo nini o Champok Nagar rogo joto se dukan pat bondo. Ha? Tangwi nwng aphuru kai o Susanto Chaudhary no nini o elaka o bo, sir nini o elaka o bo dukan pat rok bondo no tong ble. Hin swngmano kok ble. Bo kok swngmano tongmani aphuru bo. Khe aro khe kok swngwi maya borok boba wngwi thang. Oro khe tamno jolijagwi bini bokhorogo bomtom lilakjagwi ba o kok saka, ang belai no nono wanajakha takhuk Sumit. Kwbangma kok tongo sanani hwnkhe.